No nii, ma kõigepealt tänan nende tunnistuste eest tõesti. Meid on täna siin natukene vähem, aga tunnistused on olnud väga head. Ma muuses, mul tuli ka meelde sellest, kus Triin rääkis nendest keerulistest inimestest, siis ma alustangi praegu siin selle tunnistusega, ma tuli meelde. Meil on kaks koera ja me käime nendega ikka jalutamas oma kodu lähedal Raplas ja siis mitte kaugel meie kodust on üks vanaproua, kes ei ole just kõige lahkemate killast. Endal ta loomi ei ole, elab ta vist ka üksinda ja noh, päris selline suhteliselt tigetädi. Ja temal on siis selline põhimõte, et tema nii-öelda aia äärest ei tohi minna oma koeraga mööda. Et ta talle õudselt see ei meeldi ja teeb siis kohe ka akna lahti ja siis kommenteerib valju äälselt, et mis te käite siin. Ja no, ma tean seda juba pikemat aega, mõned aastat juba siin ja nüüd ma olengi siis enamasti vältinud, läinud siis teisele poole teed koeraga, et ma ei hakka temaga vaidlema. On läinud ka niimoodi, et tunnistan, et on, olen ka temale suhteliselt teravalt vastanud mingitel kordadel, kus siis enda konditsioon võibolla ei ole ka olnud selline, et kõigile armastust jagada. Ma olen siis vastanud ka talle, et see ei ole tema, see ei ole teie eratänav, et nüüd siin niimoodi käite. Aga siis ükskord ma ka just palvetasin ja liikusin sinna poole ja mõtlesin, et kui nüüd see proua jälle vastu nagu satub seal aias mulle, et tahaks talle jagada midagi, tahaks talle lahkust jagada kuidagi moodi. Kuidas seda võiks teha? Ja siis nüüd sellest sündmusest üks poolteist aastat varasemalt leidis aset üks selline sündmus, et meil oli siis meie teisel koeral, keda me võtsime, temal oli vaja jalutustrakse. Ja noh, sellised suure koera omi ja neid ei olnud parasegu kuskilt saada, aga siis Kristi internetist leidis. Üks keegi siis pakkus seda ja juhtus siis see, et ma pidin siis nendele järgi minema, tasuta pakuti, läksin järgi. Ja juhtus siis olema, ma nimesid ei hakka nimetama, aga ühe päris tuntud Eesti poliitiku perekond, kellel oli sama tõugu koer, kuldne retriiver nagu meil on ja nendel olid need traksid üle. Ja siis meil oli, sain, võtsin need tänu ka vastu, rääkisime ka jumala asjadest, soovisin neile õnnistust ja noh, ühesõnaga selline südamlik vestlus oli veel nendega. Ja ma teadsin ühte teise inimese kaudu, et ma nüüd see tige vanatädi, kes mul seal elab, et tema on just nimelt selle, jällegi nimesid nimetamata, aga selle sama erakonna, kelle poliitikutega ma siis kohtusin poolteist aastat varem, üks fänn. Ja siis oli mul selgus käes. Ja siis, kui ma siis temaga kohtasin, siis ma tegin ka temaga sellest kohe juttu, et vaadake, et ma saan aru, et teie ole suur koerte armastaja ja ma austan teie soovi, et ma siis teie sealt aia tagant nagu oma koeraga mööda ei jaluta, aga kas te teate, vaadake neid trakse, mis meie koeral on. Mis te arvate, kus te oleme saanud selle? Ja noh, siis ta ei osanud midagi selle peale öelda, siis ma ütlesin, vaadake, teate, need teie nii-öelda, keda ma tean, et te väga hindate, et need inimesed täiesti tasuta antsid neile, sest et nendel on omal samasugune koer. Ja nemad antsid neile lahkelt täiesti tasuta need samasugused jalutustraksid. Ja teate, siis oli kohe selline uhkonna muutus. Ja siis jätkus isegi juttu kauemaks. Ja et mida ma lihtsalt tahan öelda on see, et tõesti lahked sõnad, lahkus, mis on juhitud Jumala vaimu poolt, see murrab katki teatud barjäärid inimeste vahelistes suhetes. Ja jällegi tulles tagasi selle minu eelmise avasõna juurde, me saame ka selliste asjade kaudu avaldada mõju. Kristuse mõju. Amen. Nii, aga nüüd tänase jutuse teema juurde minnes, see oli nüüd sissejuhatus. Ma tahan täna
rääkida. Ma panin sellele jutlusele sellise pealkirja nagu Jumala kiire lõppmäng. Jumala kiire lõppmäng. Ja see pealkiri ei ole mitte minu välja mõeldud, aga see on tegelikult üks selline Jumala sulane, kes on juba issanda juures, ilmselt mõningad teavad, nimega Harry Eller. Tema on kirjutanud kolm köidet raamatu, mille nimi on Vaimulikust perspektiivist. Ja seal ta jutustab ka enda elust, aga ta jutustab ka ütleme siis selle näge, nii-öelda selle tarkuse põhjal, mis siis Jumal on talle annud ka nendest lõpuaja sündmustest. Ja seal on ka eraldi peatükk Jumala kiire lõppmäng. Nüüd ma ütlen kohe, et ma ei hakka seda ümber jutustama, kes tahab, võib seda kuulata. See on täiesti tasuta internetis saadaval. Kes otsib, see leiab need asjad üles ja on võimalik audioversioonis seda kuulata. Selline tõsine tahke rooga, aga ma usun, et vajalik kuulamine. Aga ma tahan natukene, ütleme sellel samal teemal peatuda, aga läheneda natukene teise nurga alt. Ja kus see väljendus tuleb, see Jumala kiire lõppmäng, see on nüüd antke andeks, ma jällegi lähen natukene enda sellise spetsiifilise hobi sisse nagu male mäng. See tähendab siis, kas siis male või kabe üks kõik, on siis see lõppmänguks nimetataksegi male või kabe mängu sellist nii-öelda viimast staadiumi, kus on siis nuppe jäänud lauale vähe ja toimuvad siis otsustavad sündmused. Ja ma ei hakka siin absoluutselt mingit male tundi pidama, aga ma ühe sellise vaimuliku paraleeli toon sellest välja küll. Et vaadake, ma just malest täna räägin, et kui nuppe on vähe male mängus, siis üks selline praktiliselt igas lõppmängus leiduv eripära on olemas, on see, et üks malend, kes muul varasemal mänguetapil esile ei tüki ja on pigemini varjus, muutub selles osas täiesti otsustavaks, kes sageli just otsustab mängusaatuse. Ja see malend on kuningas. Kes on meie kuningas? Jeesus Kristus Jumala kiires lõppmängus on astumas esile kui kuningas. See on selle asja vaimulik mõte. Nii et Jumala kiire lõppmäng, see räägib sellest, kuidas Jumal on ka otsi kokku tõmbamas kogu selles inimkonna loos. Ma usun, et me kõik oleme enam vähem ühisel järeldusel, et me elame aegadel, kus see lõpp võib tulla väga kiiresti. Aga me loomulikult seda täie selgusega ei tea, kas see meie eluajal juhtub või juhtub see hiljem. Aga meie kohus on kuulutada seda, et nii nagu ka Jeesus kuulutas, parandage meelt, sest taeva riik on lähedal. Amen, minust teinisavist jagasid ka sellest mingi aeg varem. Et parandage meelt, sest taeva riik on lähedal. Nii. Aga ma lähen nüüd Jumala sõna juurde. Ma loen teile sellest samast teemast ka ühe kirjakoha ja see on Pauluse esimeses kirjas Tessaloniklastele 5. peatükis. Ja ma alustan siit salmiga 1. Aga aegadest ja tundidest ei ole teile vennad tarvis kirjutada, sest te ise teate selgesti, et issanda päev tuleb nagu varas öösel. Kui nad ütlevad, nüüd on rahu ja julgeolek, tavab neid häkiline hukatus, nõnda nagu lapse vaev naise, kes on käima peal. Ja nad ei pääse pakku. Aga teie vennad ei ole mitte pimeduses, nii et see päev teid saaks haarata kui varas. Teie kõik olete ju valguse lapsed ja päevalapsed. Meie ei ole mitte ööga pimeduse lapsed. Siis ärgem magagem nagu teised, vaid valvakem ja olgem kained. Sest kes magavad, need magavad öösel. Ja kes joobunud on, need on öösel joobunud. Aga meie, kes oleme päevalapsed, olgem kained,
varustatud usu ja armastuse raudrüüga ja pääste lootuse kiivriga. Sest Jumal ei ole meid pannud viha alla, vaid pääste omandamisele meie issanda Jeesuse Kristuse läbi, kes meie eest suri, et meie kas valvame või magame, ühes temaga elaksime. Amen. Siin Paulus võrdleb issanda päeva tulekut otse kui nagu varga ootamatu äkilise ilmumisega. Aga me saame sellest kirjakohast aru niimoodi, et vaadake, kui meie oleme Jumala rahvas, siis issanda päev või Jeesuse tulek või need kõik need sündmused, mis sellega seonduvad, need võib olla küll tulevad äkitselt, aga mitte hoiatuseta. Jumala asjad juhtuvad Jumala rahvale küll äkitselt, aga mitte hoiatuseta. Juba vanas testamendis prohvet Aamose raamatus öeldakse niimoodi, et Jumal ei tee mitte midagi ilma, et ta oleks ilmutanud seda oma sulastele ja prohvetitele. Ehk siis Jumal hoiatab ette teatud asjade eest, et isegi kui nad tabavad äkitselt, me oleksime valmistunud. Siin veel üks vahva kirjakoht vanas testamendis Hoosea raamatus 8.1 ütleb niimoodi, et olgu sul pasun suus. Ma ei tea, kes teist on pasunud puhunud kunagi, mina ei ole. Aga selles vaimulikus mõttes tähendab see seda, et sa peaksid olema nii-öelda, see pasun tähendab, see on nagu hoiatuse sümbol. See on hoiatuse sümbol. Et vanasti ka, kui Iisraelis olid erinevad olukorrad, siis puhuti pasunaid ja pusuti erinevat moodi. Kui üks pasuna kutsung oli siis, kui hakkas sõda või kui oli prahva kokku tulek ja nii edasi, see on täiesti eraldi teema. Aga ma usun seda, et kogudus peab kandma seda nii-öelda pasuna häält ka sellele maailmale, mis meie ümber on nendel aegadel. Ja see on hoiatav sõnum. Ja see on hoiatav sõnum, et Jumal on alustamas oma nii-öelda kiiret lõppmängu. Kuningas on tulemas esile. Selle maailma tõeline kuningas on jõudmas koju. Me elame praegu sellel ajal, kus see maailm on antud nii-öelda rentnike kätte. Mäletate seda tähendamissõna, kus Jeesus ütleb, et Viinamäe peremees andis selle Viinamäe rentnike kätte, läks ise kaugele maale ja kuidas siis rentnikud sellega kõik ümber käisid. See maailm on tegelikult samamoodi üks võrdpilt, mis on antud rentnike kätte, inimeste kätte siis. Jumal, Jeesus Kristus on praegu eemal, aga ta on tulemas tagasi. See maailm ei ole nende kellegi inimeste käes. Selle tõeline peremees on tulemas tagasi. Loeme veel ühe kirjakoha. Nüüd terve hulk igasuguseid arvamusi on ka selle Jeesuse taastuleku kohta. Ja öeldakse niimoodi, et jaa, no teie usklikad räägite sellest juba siin tuhandeid aastat, et Jeesus tuleb. No pole tulnud ju. Mis te siis räägite, mis te niuke lollitate siin inimesi? Aga Jumala sõna vastab sellele niimoodi. See on Peetruse teine kiri 3. peatükist ja ma alustan salmiga 3. Seda teadke kõigepealt, et viimsel päevil tuleb pilke sõnadega pilkajaid. Just nimelt, kes siis ütlevad, et no mis siis, mis te räägite. Pilke sõnadega pilkajaid, kes elavad ise eneste himude järele. Ehk siis põhjus on see, miks nad ei oota Jeesust tagasi, miks nad siis pilkavad neid, kes ootavad ja kes seda kuulutavad, ongi just see, et nad ise elavad oma himude järgi. Nad ei taha, et Jeesus tuleb kui kuningas tagasi. Sest nende endi südames on teised soovid ja teised tahtmised, eks? Nemad tahaksid, et kõik jääski nii nagu oleks. Aga Jumal ütleb, et see nii ei jää alati.
ning need inimesed siis ütlevad, kus on tema tulemise tõotus. Sellest ajast, kui isad läksid hingama, jääb kõik nõnda, nagu oli loomise algusest. Sest neil, kes seda tahavad, on teadmata, et taevad olid vanasti olemas ja maa koosnes veest ja vee läbi Jumala sõna väe tõttu. Ja et nende läbi toonane maailm hukkus veeuputuses. Et praegused taevad ja maa sälitatakse sama sõna läbi ning hoitakse alal tule jaoks jumalatute inimeste kohtu ja hukatuse päevaks. Ehk siis Jumal ütleb niimoodi, et kui minu lõppmäng jõuab lõpule ja see käib kiiresti, siis õiged eraldatakse õelatest. Ja nüüd ma usun, et me kõik, kes me oleme, ma ei räägi isegi kristlased või mitte kristlased, aga ütleme siis tavalised kodanikud inimesed, siis arva, me oleme nagu nõus sellega, et kui keegi siin teeb kellelegi kurja, sooritab mõne kuriteo, on see siis inimsuse vastane kuritegu või mingisugune muu kuritegu, siis ta peaks ju meie nii-öelda südametunnistuse järgi saama ikkagi kätte oma karistuse. Teda peaks isoleerima ühiskonnast ära. Ja täpselt sama põhimõte tegelikult eksisteerib ka Jumala juures, et kui Jumal oma kiire lõppmängu siin teostab maa peal, siis ta isoleerib kõik kurjuse ühte kohta ära. Ma olen vist sellest rääkinud ka siin, aga kui me loeme seda kas või taevase Jeruusalemma sellest aulist kirjeldust, et taevane Jeruusalemm ja kus seal on pärliväravad ja kullast tänavad ja siis öeldakse, et seal on veel kõrge müür. Et see räägibki sellest samast eraldamisest, sellest piiride panekust. Keegi on sees, keegi on väljas. Ja muuses hea uudis on ka see, Eedeni aias, mäletate, Eedeni aias tuli madu ja pääses sinna aeda inimesega rääkima ja teda afatlema. Taevases Jeruusalemmas madu ega ükski muu, kes on sinna väljas poole jäänud, ei pääse nendest müüridest läbi. Amen. Nii, aga näeme siis edasi. Nüüd, kui me loeme neid kirjeldusi siin, kas või sest Peetruse kirjast või sellest Tessaloonikaste kirjast, siis võib tunduda nüüd see, et nüüd, kuna need sündmused on niivõrd jubedad, et ja noh, kuik see maailm on nagu meie ümber nagu ta on, käärib, pat lokkab, moraali küsimused on heidetud tahaplaanile, et no kuidas mina siis oma kristlasena usku säilitan? Ja nüüd ongi siis see küsimus, et kas siis peaks nüüd kapselduma kuhugi nii-öelda kristlikusse kuskile ketosse ja ütlema, et vaat siin on nüüd meie kristlik kommuun, siin me nüüd oma usu säilitame ja katsume selle raske aja üle elada. No ise enesest nagu tundub, et jah, no mõnes mõttes suht mõistlik plaan, et noh, isoleerida ennast, eks ole, maailmast ja panna sinna juurde veel kirjakohad, et mis on valguse lühist pimedusega ja nii edasi. Aga just nimelt, see, me jõuame selle sama asja juurde, millest me alguses ka rääkisime. Me peaksime olema ikkagi sellele maailmale mõjutajateks. Ja meie mõju ei saa avalduda siis, kui me kapseldume kuhugi pühasse kommuuni. Ma tean, et Rapla lähedal tahetakse ka ühte kristliku kommuuni luua, et kristlased lähevad ja ostavad mingid maid kokku ja tahavad vist mingisugust sellist asja teha. Jumal neid õnnistu, kui ma ei ütle nende kohta midagi halba. Aga ma räägin, et see üleüldine mõtteviis, et nüüd meie loome siin omal mingisuguse asja ja peasi, et meie ise oma usu säilitame ja lõpuks siis tuleb Jeesus ja viib meid siit viletsuse keskelt minema. See ei ole Jumala täis tahe. See ei ole Jumala täis tahe, vaid Jumal on just vastupidi kutsunud meid nendel viimsetel päevadel, kui see Jumala kiire lõppmäng on algamas, kui kuningas on tulemas esile, olema need mõjutajad. Vaadake,
Piiblis on mitmetes kohtades öeldud ka kristlaste kohta, et kasutatud sellised sõna nagu laitmatu, täiuslik, veatu, Uues Testamendis just ka. Ja need sellised sõnad võivad tekitada jällegi nagu vale arusaamu, et Jumal nüüd arvab, et kristlased ei peaks tegema mitte ühtegi viga kunagi. Jumal ei arva seda. Jumal ütleb ka Jakoobuse kirjas tegelikult selgesti, et me kõik kristlastena eksime paljus. Eks siis Jumal ei mõtle nende sõnadega seda, et me ei tee mitte ühtegi viga ega komista. Aga mida tegelikult Jumal ütleb nende sõnade kaudu on selle asja nagu tegelik mõte on see, et laitmatu või täiuslik tähendab terviklik. Eks siis ei ole olemas ühte ega teist elu meie jaoks, kahte eraldi elu. See elu, mida ma elan siin Jumala kojas pühapäeval ja see elu, mida ma elan seal võib-olla oma töö juures nädala keskel. Ja ma ei räägi mingitest patutegudest otsaselt, aga see nii-öelda see mõtteviis või see on nii-öelda hoopis kahte leeri jagatud. Jumal ütleb, niimoodi ei saa olla. Teil on antud üks elu, kus te olete mõjutajad selle maailma ümber. Nii et ma arvan, et me üks peamisi võib-olla ka raskusi on see selles, kui me nagu me ei suuda oma igapäevaseid toimetusi nüüd ühildada selle mõjutustööga. Et noh, näed, Taavi kuulutab siin pühapäeval, et te peaksite olema mõjutajad, aga noh, nüüd kui jõuab esmaspäeva hommik kätte, võib-olla esmaspäeva hommikul on veel hästi, esmaspäeva pärast lõunal enam ei ole. Et no kuidas ma siis nüüd mõjutan, et ma olen siin, ma ei tea, kas õpetaja või raamatupidaja või noh, kuidas ma siis nüüd mõjutan? Ma arvan, et me ei saa asju mõtestada enda jaoks niivõrd keeruliseks. Me armastame nagu luua mingisugused keerulisi konstruktsioone, et no kuidas siis see nüüd mõjutamine käib. Mõjutamine käibki sellega, et sa oled selline, nagu sa oled koos Jumalaga. Mõjutamine käibki selles, et sa oled siiras Jumala laps sellisena, nagu sa oled. Ja paludki Jumala vaimu tarkust ja juhtimist igasse päeva. Mina käisin, ma jällegi, antke andeks, eile käisin malevõistlusel selle aastal esimest korda. Mõtlesin, et mõne üle hulga aja peaks proovima. Ja ma läksingi sinna just nimelt ka sellise sooviga, et ma tahan olla mõjutaja. Ma ei taha lihtsalt ajada, noh, kuna see seltskond enamus on see, kes Jumalat ei tunne, et ma ei taha lihtsalt ajada mingisugust tühja mõtetut juttu, mängida mõne partii malet ja siis minna laiali ja ütled, et nii ongi. Aga tänu Jumalale ma läksin sinna nii-öelda ette valmistatult. Võtsingi selleks spetsiaalselt hommikul aega, et palvetada need asjad Jumala kätte. Ma teadsin enam-vähem, kes sinna tuleb ja kes seal on. Ja tänu Jumalale ma sain jagada midagi enda elust, mis Jumal on teinud mõnele inimesele, kes selle vastu huvi tundsid. Oluline on ka see, et sa tajud ära need inimesed, kes tõesti on avatud Jumala asjadele. Ei ole mõtet külvata seemneid nii-öelda betooni peale. Vaid seeme peab langema mulda, et ta saaks hakata vilja kandma. Amen. Ja see on Jumala tarkus, mille antud ära tunda. Nii siis. Ja veel üks asi, mis ma kogesin eile sellel võistlusel olles, et vaadake, kui ma olin pisut noorem ja varasematel aastatel, siis peret ja naist mul ei olnud, siis ja ma päris palju ka osalesin igasugustel võistlustel ja turniiridel ja tuuritasin mööda Eestimaad erinevates kohtades ringi ja mõtlesin, et see on jõle äge. Ja see on ju selline suurepärane vaba aja veetmise võimalus. Ajugümnastika. Ja teate, ma eile olin sellel võistlusel ja üks hetk ma nagu tunnetan seda, et teate,
Jaa, ma olen siin ainult selleks, et olla see mõjutaja. Ehk siis mul ei olnud nagu sellist soovi, et ma tahakski nagu sellist elu uuesti elama hakata. Ja ma ei räägi siin praegu sellest, et mul on kohustused peres absoluutselt seda ka. Ma sellist elustiili ei saakski enam viljeleda sellisel kujul, aga just nimelt see, et see on niivõrd kaduv ja tühine. See on üks hetk, see on nii-öelda meeleliigutus. Ja jumal ei keela seda. Aga see ongi see, et nüüd niimoodi eladagi või nii-öelda nii oma elu sisustadagi. See on niivõrd tühine ja kaduv. Ja vaadates piiblisse ja vaadates ka üldse, mis meie ümberringi toimub, nii vähe on aega. Ma ei taha nagu oma aega loopida kuskile paremale või vasakule, arvates, et noh, peasi, et minul on hea. Vaid kasutada aega targasti. Nii. Selles Tesaloonika kirjakohas räägib Paulus sellisest asjast nagu sünnitusvalud. Et need sündmused langevad jumalatute inimeste peale nagu sünnitusvaev naisele, nagu ta siin ütleb. No mina olen absoluutselt muidugi ekspert nendest asjadest rääkima, eks ole, sünnitusvaludest. Aga noh, kuna siiski olen olnud ka oma poja sünni juures, siis tõepoolest ma saan aru, et need, kui sünnitusvalud, eks ole, tulevad, nad tulevad intervalli tagant. Ja mida tihedemaks nad muutuvad, seda lähemal on ka sünnitus. Ja mis siis lõppude lõpuks nagu see maailm, mis see ajastu, mis see siis nagu lõpuks esile toob või sünnitab? Ühtviisi on see, et tuleb esile selle nii-öelda jumalatu antikristliku maailma kord või süsteem kogu selle intensiivsuses. See sünnib praegu esile või see tuleb praegu esile nende sünnitusvalude kaudu. Need sündmused, mida me näeme, need on ka täpselt samamoodi sünnitusvalud. On sõjad, on nälga, on igasuguseid muid asju. Täpselt samamoodi me näeme ka koguduses seda, et on nii-öelda kahesuunaline protsess. Mina nimetan seda kahesuunaliseks protsessiks. Ühelt poolt me näeme seda, kuidas paljude inimeste armastus jaheneb ja külmeneb. Me ei saa seda eitada, me ei saa seda kuskile vaiba alla pühkida ja ütelda, et kõik on hästi, halleluja, ainult austausse. Me näeme seda ümber, enda ümber piisavalt. Ja teisalt me näeme täpselt samamoodi, kus Jumal ka koondab kokku oma rahva nii-öelda võitlusridu. Kus Jumal selgelt on pannud mingite inimeste ellu selle kutsed, ta võtab need inimesed nendest paikadest, kus nad on. Erinevatest taustadest erinevad inimesed ja ta paneb nad tööle oma eesmärgi heaks ja paneb sinna taha ka oma õnnistuse. Me loeme ilmutusraamatut, siis ilmutusraamatus räägitakse sellest seitsmest kogudusest ja ka on tõlgitsusi, et see seitse kogudust seal, kellest räägitakse, et see sümboliseerivad kristliku kirikut, et alustatakse siis Eefesuse kogudusega, lõpetatakse Laodikea kogudusega ja noh, öeldakse, et siis see praegune viimane aeg on siis see Laodikea periood. Ma peaaegu olen nõus sellega, aga ma tahaksin siiski arvata, et praegune aeg ei hõlma ainult seda Laodikea kogudust, vaid sellele ka eelnevat ehk Philadelphia kogudust, kus öeldakse niimoodi, et vaata, ma avan teatud uksed ja mitte keegi ei saa neid sulgeda. Ma avan uksed oma pühavaimu tööle ja neid ei saa sulgeda. Ma avan uksed oma sõnale ja neid ei saa sulgeda, neid ei saa kustutada ega summutada. See on nii-öelda kristlaste valik täna, kummas koguduses me tahame olla. Kummas koguduses me tegelikult kuulume. Ja kui me kuulume veel sellesse Laodikea kogudusse, siis on aeg vahetada kogudust. Ja ma ei räägi eelmi kogudusest. Ma räägin sellest mõtteviisist, ma räägin sellest olemisest Kristuses. Kas sa oled või sa ei ole. Amen.
Nii et see on siis sellest sünnitusvalustest, et sünnib otse, kui see jumalatu antikristlik maailmasüsteem kogu oma intensiivsuses, aga teate, et see ei ole veel lõplik nii-öelda asi, eks? Jumalal on üks muu asi ka, mis peab esile tulema. Ja see on Jumala riik kogu oma intensiivsuses. Jumala riik tuleb nende sünnitusvalude kaudu esile kogu oma intensiivsuses. Nii nagu ka see Peetrus oma teises kirjas, me ei lugenud seda, aga seal peatüki lõpus öeldakse, et meie ootame uut maad ja uut taevast, kus elab õigus. Kus Jeesus tõesti valitseb kuningana. Ja Jumal on valmistamas ette seda uut nii-öelda inimkonda, inimkogu, kuhu Jumala armust ka meie võime kuuluda, kes on tulnud läbi kogu selle nii-öelda patu ja kurjuse ja kõige selle koleduse keskelt, kellel on väga reaalne kogemus olemas, mis tähendab pat, mis tähendab elu ilma Jumalata, mis tähendab see kurjus, mis tähendab see rikutus, mis tähendab kõik see. Ja nad on ometi kogenud Jumala armu, nad on kogenud uuesti vabanemist, nad on kogenud puhtust. Ja nad on otsustanud selle rikutuse, kurjuse ja kõige selle pimeduse kestel ütelda Jumalale jah. Jumal on valmistamas ette seda uut inimkogu, inimkonda selleks, et nad võiksid olla igavesest ajast igavesti võõrutatud kõigest sellest patust ja kurjusest. Võid öelda oma naabrile, Jumala armust oled see sina. Amen. Nüüd Jeesus hoiatab ka sellele, et sellest, et paljud armastus jaheneb ja ta toob selle põhjuse ka, et ülekohus läheb väga võimsaks. Ülekohus läheb väga võimsaks ja sellepärast nagu külmenab see kõik. Eks siis seal on ühtviisi nagu tagakius, ühtviisi, aga nagu üleüldiselt ma räägin ka ülekohtust, kui ütleme selle maailma nagu peale surumisest meile. Nii-öelda see maailm tahab meid endaga ära neelata, nii-öelda. Kogu oma mõttehoiakute, kogu oma kõige sellega, mis sellel maailmal on pakkuda, aga mis tegelikult on Jumala silmis, noh, jõle tuus. Jumalale ei ole midagi sellega pistmist. Aga ta proovib ära neelata ja ära eksitada ja ära ahvatleda kõiki neid. Ja meid ka, täpselt samamoodi. Ja nüüd meie küsimus on see, et kas me nüüd mõtlemegi sellest Jumala armastusest kui sellisest, et vaat nüüd me peame kõige selle surve all ja kõige selle pimeduse keskel ja kurat ründab ja noh, lõpuajad ja kas me nüüd peame siis kuidagi moodi püüdma nüüd säilitada seda esimest armastust ja tuld ja teate, me viimane kolmapäev rääkisime ka pisut sellel teemadel ja seal öeldi ka tegelikult välja seda asja, et vaadake, armastada saab see, kes esimesena armastas. Armastada saab see, kes esimesena armastas. Mis mõttes? Jumal armastas meid siis, kui me teda ei tunnud, mina teda ei tunnud, ei otsinud, ei tunnud huvi tema asjade vastu, aga Jumal armastas mind. Jumal on armastanud ka teid. Ehk siis see mõte seisneb selles, et meie asi või meie osa selles asjas ei ole see, et me oma jõust lihalikult püüame seda esimest armastust ja kuidagi kultiveerida ja esile kutsuda ja siis me tunneme, et me oleme ikkagi lõpuks. Ei ole piisavad, seda ei ole alati nagu jugi palju ja siis tuleb süüdistus, siis tuleb hävi ja siis tuleb kõik sinna hulka ja lõpuks tunneme, et viskamegi selle püssi põõsasse, see usuvärk ei toimi. Mis on see meie osa? Ongi see, et me avame oma südame lihtsalt nii nagu me oleme ja võtame vastu Jumala armastuse enese sees. Võtame vastu Jumala armastuse meie elu jaoks.
ja ütleme, Jumal, siin ma olen, lasse nüüd paista meie seest välja. Lasse esimene armastus paista nüüd meie seest välja. Meie tegudes, meie sõnades, meie käimistes, meie otsustes, meie valikutes. Siis on sellel asjal see reaalne mõju nii meie elus kui ka inimestele, keda me kohtame. Ja see on see, mis loomulikult eeldab järjepidevust. See eeldabki seda, et me tuleme kokku. See on nagu, me oleme täna nagu otse kui sellises vaimulikus bensiinijaamas. Me saame kütust Jumala käest selleks, et minna ja kanda edasi seda tööd. Aga nagu öeldaksegi, siis Jumala koguduse osadus annab meile selle võimekuse, seda jõudu, aga see nii-öelda Jeesuse järgimine või esimese armastuse tegudes Jumalaga koos elamine, see on ju siit väljaspool, eks? See põhiline osa on sealt väljaspool. Nii-öelda Jeesuse jüngriteks olemine toimub väljaspool seda kirikuruumi. Iga päevaselt, iga nädalaselt. Nüüd selles samas kirjas Tessaloniklastele Paulus paneb veel ühe asja südamele. Ja nad, ta isegi kaks korda siin ütleb, et olge kained. Olge kained. Ja see on jällegi vaimulik mõiste. See ei ole sellest, et sellega seotud, et Paulus tahab, et Tessalonika kogudusest saaks mingisugune karstusklubi. Vaid see on vaimulik mõiste ja ma olen ka sellest varem rääkinud. Ma ei hakka sellest detailidesse minema, aga vaimulikus mõistes olla kaine tähendab seda, et sa oled esiteks talitsetud. Et sa ei lähe kaasa sellise mingisuguse, jällegi selle maailma mingisuguste mõttelaadide, mingisuguste hetkeemotsioonide, mingisuguse, ma ei tea, keegi tuleb, räägib mingist uuest vägevast ilmutusest ja siis on nagu välklamp kõik pimestatud ja minek kuhugi. Vaid me oleme talitsetud, meie emotsioonid on pandud selle nii-öelda tõevööga kinni ja see ei tähenda seda loomulikult, et Jumalal või oleks meie emotsioonidest kuidagi moodi halb meel või see on täpselt samamoodi Jumala looming nagu kõik muu. Aga Jumal tahab tõesti ka meid juhtida mitte ainult läbi emotsioonide, vaid ka selle kõige keskel, kus emotsioone on seinast seina. Et me säilitaksime selle kaine mõistuse ja meele ja mitte oleksime juhitud emotsioonidest. Esiteks talitsetud, teiseks analüüsi võimeline. Et me oleksime suutelised analüüsima, kas mingi asi on Jumalast või ei ole. Kas mingi asi, eriti just nimelt, kui ma räägime sellest lõpuaja sündmustest, kus kõik asjad muutuvad kiiremaks, intensiivsemaks, infot on palju, tegemisi on palju, aega on endiselt vähe. Et me oleksime analüüsi võimelised, kas need asjad on need asjad, mis on Jumalast. Ja kui need on Jumalast, kas need on need asjad, mida mina praegu peaksin tegema näiteks? Võib-olla keegi teeb mingisuguse pakkumise. Aga kas need asjad on Jumalast? Mis on asjanest võib-olla hea asi? Mina mäletan aastaid tagasi, ühe venna kaudu tuli pakkumine, et on võimalik minna Ameerikasse teoloogiat õppima. Ja praktiliselt oli juba sellised suhteliselt konkreetsed pakkumised laual, et nüüd mõtle, on see nüüd sinu jaoks või ei ole. Ja kaalun, palvetan ja ei näe ennast mitte kuidagi nendes asjades. Mitte kuidagi. Kõik kui palju ma ka ei palvetanud, tundsin, no see ei ole see. No see ei ole see. Ja nüüd analüüsid, mõtled. No hästi, no sa lähed sinna, sa õpid need teatud aastat, sa omandad mingisuguse tarkuse, mingit paperit, saad hariduse ja tuled siia. Aga siin, olete nõus, et siin Eestis me elame natukene ikkagi teist meie omadi elu kui seal kuski lookinud, eks?
Ja ka ma ei ütle, Ameerikas on paljuski õnnistatud maa ja on tulnud ka häid asju sealt. Aga ka paljud asjad, mis sealt on püüdud tuua Eestisse, need ei ole toiminud. Ka vaimulikke asju, ka evangeelseid asju, mingisugused meetodid või kavad või programmid. Need on toredad head asjad, aga need ei ole avaldanud seda mõju, mida Jumal tahab siin Eestis avaldada. Seda ma tahan öelda. Nii et analüüsi võimeline. Ma natukene läksin juba liiga kaugele, aga mis tähendab siis olla kaine? Talitsetud analüüsi võimeline ja ettevaatlik. Ettevaatlik, et sa ei lähe jällegi nii-öelda ilma mõtlemata millegagi kaasa. Nii et Paulus ütleb, et olge nendes asjades kained ja see hoiab meid eksitusse sattumast, võiks öelda. Ja jällegi, kui me räägime sellest esimesest armastusest ja esimese armastuse kirest, et sa pead Jumalat armastama esimese armastusega, siis ja teistpidi nagu jälle, et olla vaimulikult kaine, siis Jumala riigis ei ole need kaks asja teineteist välistavad asjad. Ehk siis on täiesti võimalik, et sa armastad Jumalat tuliselt, olles samal ajal kindlalt kahe jalaga maa peal, vaimulikult kaine ja analüüsi võimeline kristlane. See on võimalik, see ongi see samane igapäevane osadus Jumalaga, mis annab selle kindluse. Nii siis, me võime siis koos Paulusega öelda, et ükskõik, mis meiega juhtub, me oleme Issanda omad. Kui me hoiame Jumalast kinni, siis me ükskõik, mis meiega juhtub. Ja ka Paulus toob terve rea igasugused, mis iganes. Nälg või katk ja sõda ja mõõk ja siis see ei või meid lahutada Jumala armastusest. Kui me oleme otsustanud, et me hoiame sellest kinni. Sest vaadake, kui see maailm meie ümber valmistub nagu selleks Jumala kiireks lõppmänguks, siis on mõistlik pühenduda igavestele asjadele. See ei tähenda seda, et me peaksime oma igapäevased elu jätma, igapäevased toimetused jätma. Aga on mõistlik tegeleda nende asjadega, millel on igavene väärtus. Ja ärme unusta, et me oleme Jumala lapsed. Meie kodu on siit eemal. Me ei ole veel päris kodus. Me oleme teekonnal. Aga me oleme teekonnal selleks, et olla mõjutajad. Et neid, kes lõpuks sinna jõuavad, koos meiega oleks võimalikult palju. Kui algab siis see Jumala kiire lõppmäng, siis ma usun, et Jeesuse tõeline pruutkogudus on selleks valmistunud. Jumal on hoiatanud ette teatud asjade eest ja Jeesuse tõeline pruutkogudus on selleks valmistunud, on selleks kuulda võtnud. Ta on kogunud piisavalt õli, võiks öelda. Praegu on õli kogumise aeg. Ehk siis ongi see, et me taotleme Jumala vaimuga täitumist, Jumala sõnas olemist, kasvamist, Jumala tundmises. Nii et lõpus ma võingi öelda, et kogugem õli täna. Et kui kuningas Jeesus Kristus astub esile, siis võime talle ilma häbita silma vaadata ning öelda, viimaks ometi saame olla koos palgest palgesse. Tõuseme püsti. Kallis Issand, me täname sind praegu, et tõesti sinu tuleku aeg on ligi. Aga Issand, seni kui sa viibid, me ei taha kuskile kapselduda või oodata lihtsalt, millal sa tuled tegevusetult. Vaid lihtsalt me tahame olla selle maailma mõjutajad. Et sinu lõhn, Jeesuse Kristuse meeldiv lõhn võiks kanduda ükskõik, kuhu me ka läheme meiega kaasa. Ja iga üks, kes seda lõhna tunneb, see saab sellest nagu nakatatud ja tõmmatud. Lihtsalt sinu poole. Ütleb, ma tahan ka seda. Ma tahan ka seda, mis sinul on. Ma tahan ka seda rahu, mis sul on. Ma tahan ka seda rõõmu, mis sul on. Ma tahan ka seda tarkust, mis sul on. Ma tahan ka seda kainust, mis sul on. Issand, see on kätte saadav Jumal ka nendele. Aga Issand, ärgu puudu kui meie elust see kuulutuse. Parandage meelt, sest taeva riik on lähedal.
Mitte ükski, kes teeb üle kohut, mitte ükski, kes teeb kurjust ja pimedust, mitte ükski, kes ei usu Jeesuses ja Kristuses, ei saa sisse taeva riiki. Issand, me palume sinu armu ja halastust Eesti maale. Me palume sinu käest seda armuaja pikendust, et issand veel see rahvas võiks saada pööratud oma hukatuse teelt. Issand, kui vähegi võimalik on, siis issand, anna seda armu pikendust sellele maale. Ja anna issand armu meile kõigile, kes endid sellel maal nimetavad sinu nimega. Olla see soolaterake, kas või see üks soolaterake, mis pikendab seda armu aega, mida sina oled annud. Et see roiskumine, et see riknemine võiks saada edasi lükatud. Et veel rohkem inimesi saab, issand, tulla sinu riiki. Issand, raputa ka läbi oma kogudus. Raputa läbi, issand, ja raputa sellest kogudusest maha kõik, kes on võib-olla tulnud mingite valede motiividega kirikusse või kogudusse, kes on tulnud mitte sooviga Jeesust otsida ja Jeesust oma ellu, vaid mingite muude asjadega, issand, las nad parandavad meelt, too nad patu ja tõe tunnetusele. Ja kui mitte, siis issand, saada nad ära, nad ei too kasu Jumala riigile. Issand, me palume sinu käest tarkust nendeks aegadeks, meie iga ühe elus. Mõista ära, mis on see peamine, mõista ära, mis on see, mis on seal Jumala tahte märklaua teravikus. Ja issand, me vajame tõesti kainete mõistliku meelt, issand, nendes aegades, kus ka hingevaenlane meie emotsioonide, meie tunnetega, meie kas või infokanalitega meiega mängib. Et me tunneksime ära, issand, ja kui vajadusel läheme lihtsalt oma palvekambrisse, paneme põlved maha ja ütleme, Jumal, ma ei taha sellest kõigest osad olla. Ma tahan olla see, kelleks issand sina oled mind kutsunud. Ja issand, me tunnistame, et tõesti ka sinu käsk armasta oma Jumalat kõigest oma jõust ja väest ja meelest on ainult võimalik täita siis, kui me anname ennast sinu kätte ja sinu armastus meie seest paistab välja. Jeesuse Kristuse armastus meie seest paistab välja. Me ei saa seda ise kuidagi produtseerida ja me ei tahagi seda teha, sest me oleme läbi kukkumisele määratud. Aga issand, kui me saame täis sinu väge, sinu vaimu, siis me oleme need Jumala lapsed, kes kohta öeldakse, vaadake, kuidas nad üksteist armastavad. Vaadake, kuidas nad Jumalat armastavad. Las see issand paista igal ühele issand, kes veel sind ei tunne. Ja ma usun, et ka selles Jumala kiire lõppmängus sa teed sellele Eesti maale, sellele väikesele maalapile ja väikesele rahva hulgale siin veel ühe armu pakkumise, millist ei ole veel olnud mitte kunagi selle maailma maaajaloos. Issand, sa teed ühe suure armu pakkumise ja issand, on ka palju neid, kes sellest kinni haaravad ja ühel päeval tõesti sinuga palgest palgesse kohtuvad, issand. Issand, me täname sind selle eest. Me usaldame, issand, oma elud sinu kätte. Me usaldame oma lähedased sinu kätte. Me palume sinu verd ja sinu verekaitset iga oma lähedase peale. Et mitte ükski lähedane ei mängiks maha oma armu aega. Mitte ükski meie lähedane, kes veel sind ei tunne, ei lõpetaks selles põrgu nimelises kurjus isolaatoris. Issand, me palume sinu tarkus ilmutuse vaimu. Ilmuta, issand, meie kaudu ennast meie lähedastele, Jeesuse Kristuse nimel. Issand, me täname sind selle eest. Jeesus Kristus, sina oled kuningas, kes sa astud esile selles Jumala kiires lõppmängus. Ja issand, las sinu nimi paista. Las sinu nimi paista, issand, üle Eesti maa. Et tõesti see Eesti maa ja rahvas ei saaks mitte ühelegi muule kargule toetuda. Mitte ühelegi muule toelu toetuda. Ja kui ütlen, vaat see päästab meid, see aitab meid. See on see abimees. Jumal, sina oled abimees. Las see rahvas kogeda seda nagu oma luu üdini välja, et ainult Jeesus Kristus saab muuta selle maa rahva saatuse. Saab muuta selle olukorra siin Eesti maal Jeesuse Kristuse nimel.
Isa, me täname sind selle eest. Aamen.